Satano le shano ona batla o kwala ntho tsa ka le ntate Moruti Maine re mohlotse gona jwale ntate Maine hle Mofokeng dumela ntate wa ka mosebetsi moholo ka jeno ntate Motau moholo mosebetsi ka jeno kai re molakaletsi a ko suthe sutha ngwana modimo a etse mosebetsi wa hae ntate Motau ntate Motau o bua nnete o seng hona ne ke tlore kodilo lena le ke le emelle ka thoko oba hona le dintho tse re tshwanetseng ho di lokisa amen mo o tlileng teng o seng hona ya re a o phamisa sefela ntate wa seileng sa batla senanyana butle ka ba ka utlwa moya wa hao o tsamaya thoteng tse tshileng Moruti wa jwale ka jeno lena re tshwere molakale yeno ya batlang ke tlile shebe ka ho yena fela ntate wa yeno ya batlang dintho tse ntle di mo etsahalle a le moo Maine molakaletsi ya sa batleng o bona ba bang ba tswela pele molakaletsi eo katleho ya ba bang e leng lesokolla ho yena yabo ntate Motau mo seng ha ka jeno hona le momamedi ya dutseng hampe ka baka la molakaletsi e mobe ntate Motau molakaletsi ya pelo e ntsho pelo e thata molakaletsi ya batlang o bona ye mong bophelo ba hae bo fedile molakaletsi wa pelo e loyang ntate Motau molakaletsi ya mahlo a mabe ke metsu mahlo a hae ha o shebile wa bona hore yena ke molakaletsi amen ntate Motau re tshwere molakaletsi o seng ha ka jeno lena o na le malapa ileng a bolellwa dintho tse bohloko ke balakaletsi Maine o na le malapa ileng a bolellwa ha thoke ke ha etsahala ntho e ntle tlung eo ke molakaletsi ya sholong jwalo ho na le motho e mong ya phelang ka dipelaelo ya phelang ka o belaela ka baka la hobane o ila nna a dula a mamela molakaletsi mo entse hore bophelo ba hae e be bophelo ba dipelaelo re bua tjena e mo ntate Motau ha iketla Maine o dula suile ka baka la molakaletsi bua hle ntate wa ntate Motau bothata ba molakaletsi ke bona bua ntate ke ba hore dintho ha di kgone yes o batla ho fihlella dintho tseo modimo a sa mo etsetsang tsona bothata ba molakaletsi ke bona a ka ba a kopitsa ntho eo a senang tlholo ya yona bothata ba molakaletsi ke bona ke ba hore a ka ba batla ho iketsa seo e seng sona ntate Motau a pretende ho ba ntho e itseng seo bothata ba molakaletsi ke bona momamedi ho nna ona jwale molakaletsi o rata ho etsa ekare o betere ho feta batho ba bang amen bothata ba molakaletsi ke bona ntate Motau o bua ka ena ya tswetseng pele yena ile o ro morao hallelujah bohloko ba molakaletsi ke hore o bua ka motho ya hodimo empa yena le fa hallelujah molakaletsi ha se bo opela batho ba bang matsoho molakaletsi o lakatsa eke ho ka opelwa yena matsoho molakaletsi o etsa ekare ke yena ya bohlale empa o bua nnete le hore le bohlale ha bo bothata ba molakaletsi ke hore ha tsamaya ka hara lefifi o ikotla sefuba ekare o ka hara lesedi bohloko ba molakaletsi ke bona ntate Motau tsebonyana ya hae nyane o nana o tseba dintho kaofela jwale ntate Motau o senga ka jeno lena a ke re thuse molakaletsi bua ntate a ke re thuse le yena ya lakaletswang ntate Motau ho na le ba phelang ha bohloko hobane molakaletsi o ile a bua tjena ho yena amen o na le mong ka jeno lena a o ke mokgatshane
o ile a fetelwa ke ngwana wa pele Molakaletse o itse le yena ena o tla golela ka tlasa mobu jalo ka tapole o ntse a tshoile ntate Motempa re tlile ka jeno lena re tlo tlamolla dintho tse tlamilweng mafito a finnweng ntate Motaung a tlo tlamollwa ka jeno ka lebitso la Morena Jesu amen ntate Motaung lenaneo lena ke dumetse Modimo ka lona hore le tlo tla etsa dintho tse leng kgolo ka jeno lena Balakaletse kaofela ha bona o seng ha ka jeno lena thapelo ya rona ke ena ke hore ba mamele lenaneo la makgulong ntate Motaung a re hloke approval kapo endorsement ya Balakaletse a re hloke stamp sa bona hore re tswele pele ntate Motaung a nke ke bolelle momamedi ya Lakaletswang taba ke ena mohla Modimo a neng a rera hore a be ke lefatshe Molakaletse o na le siyo di-planning tseo Modimo ha ka ba consulta le Molakaletse Modimo ha ka ba a founela Molakaletse a mmotsa hore o nahana eng mamela momamedi o bopue ke Modimo o diatleng tsa Modimo Modimo o tseba bophelo ba hao Molakaletse a ka nna o lakaletsa empa ne ke na le mantswe yana Molakaletse watch the space jo Molakaletse watch the space watch the space Molakaletse watch the space watch the space watch the space Molakaletse watch the space Molakaletse mamela o ka Molakaletse bobe watch the space Molakaletse o ka lakatsa hore yena a ska tswela pele watch the space yeah Molakaletse o ka lakatsa bophelo ba hae bobe watch the space Molakaletse o ka mua hampe batho hore ba mo hloye watch the space ntate Motaung ha bo bana le ntwa hallelujah ya ha una le ntwa a bo le moshemane ya senang experience yes empa ya nang le mohau wa Modimo ntate Motaung ke a makala phapusing e ke leng ho yona disoloro ke le ka o sheba kwana ke ya kwana ntate Motaung moya wa ntaela sa o bue moya o re ke kgutlele ho yena moshanyana enwa ha o bue moya ntate Motaung ha ana experience moshanyana enwa amen moshanyana enwa ntatai o a moroma ntate Motaung ore a go isetse baholwane ba hao dipolokwe amen empaneng ntatai o moroma ka nako eo e seng sehla sa hae kapo season ya hae obane o latela buka ya numere sehla e ne tshwanetse be dilemo tse 20 ho ya hodimo yena o ka tlase dilemo tseo ntate Motaung Balakaletse ba tlo tshwara ke lesokolla ona jwale ntate Motaung a ba ke ba eme hanyane o senga ka jeno lena re tlo tla rapela le bona Modimo a ba thuse anse pelo yena a ba nehe pelo ya hae amen moshanyana ena ha fihla ntate Motaung o fumana hona le senatha senteng se roata makgotla a Israele le Jehova Modimo wa Israele mohlankanyana ena ha tshwara le rumo le tsohong la hae mohlankanyana ena ntate Motaung o tshwere le tshiketjana o tshwere le molangwana wa hae hobane ke yona ntho eo a e tsebang ntate Motaung re ko bolelle Molakaletse o hana seo Modimo a mo neileng sona o batla se Modimo a sa mo neyang sona wa se batla o a se tsoma le se mohlole Molakaletse a se batle a etse ntho tsena kaofela Molakaletse wa hlopha ntate Motaung o tlo mo bone o jwang a ba lobby ya support Molakaletse amen a lobby ya support hore batho ba emele ntho tsa hae a batle batho ba ka support-ang mampempe hae ntate Motaung mohlankanyana enwa yena o tshepile seo a nang le sona ho na le mantswe o kileng wa bua lenaneong la makgulong o bua ka monna ya bapalang golofo Tiger Woods yes but ha ona mohlanga kileng a tseselela ho bapala ditebele eh but Tiger Woods o shebile golofo
wa re seo modimo a mo neileng sona o shebile jwale ntate Motaung re llela ntho tse seng tsa rona re qetelletse re na le pelo e mpe hobane ha re kgotsofalle se modimo a re fileng sona man ka letse ba bang bobe ka re ba keke ba tle re be re lakatse ka re ntate Motaung ntho ba e etsang e keke ya tswella amen ha o tla bona ho lo be a kana o na le batho ba emeng ka ditshetse kwa chila relax wena chila relax Malakaletse dintho tse modimo a di fileng e mong ha tsa hao wena o nne o etsa ho sheba se modimo a o neile ntate Motaung konda shanyana na ha fihla fumana e ka re ntwa e tlo tla lohlana wa ba botsa hore na ke mang yena ba mo jwetsa hore na ke mang ketile mohlankanyana ena hore nna ke tlo tla lwana le yena yo ke tlo lwana le yena ntate Motaung mathela bukeng ya pele ya Samuel momamedi ha re ya ho yona o tlo bone Malakaletse na uwa amen Malakaletse Malakaletse ya batho bona ntho e ntle etsana buka ke ya pele ya Samuel kgaolo ke ya 17 1 Samuel chapter 17 eya ntate wa ka ke ho yona ntate Motaung a ke re qale temaneng ya 28 verse 28 ke ba temana ya 28 sere empa Eliabe moholwane wa Dafita ha utlwa taba tse wa di buang le banna bao a halefela Dafita re o tletseng kwano ntate Motaung a butua hae ke yena ya mmotsang o batlang mona o tletseng kwano o tsana ha mo phoka na hore hula background ya mme dinkunyana tsela tse seng kae o di sile le mang na hatute a go utlwa ntate Motaung a butua hae ngwana bo ha ona motho a tsebang mo ngwana bo a tswang teng haleluya empane utlwa butua hae ka tsela ya buang ka yona o re na dinkunyana tsela tse seng kae o di sile le mang haleluya gore ha ona le letholo ntso le etsa ai man dinkunyana tseo o di sile le mang pila o re dinkunyana sheba temana ya 29 Dafita a re ke entseng jwale ntate Motaung hona le potso eo yena ya utlwisa bohloko a e botsang Malakaletse o re ke entseng jwale ao Malakaletse ke entseng ke o entseng jwale hle ko jeletse o mpatla eng Malakaletse o batla eng ho nna Malakaletse ka ba o tla khotsofatswa ke o entseng jwale na o batla mpona ke shwele na o batla mpona ke lelekuwe mosebetsing na o batla mpona ke le kae ke le skatana na Malakaletse o batlang ho nna ntate Motaung o tla Dafita hore ke entseng ao ke entseng jwale ke entseng ntate Motaung hore ke adimelentse o deserve ntho tse tshwanang le se amen ke entseng molato o kae a ke bua jwalo molato o kae a o buti ntate Motaung gore Malakaletse ke o batlae ntate Motaung ke mametse kodilo lena e ka re o ka bana le moreante ai maine ke entseng jwale a go itshwara hanyane fela maine hanyane ka potso e mmatla ha kana mo mamedihle a go re dumelle le ntate re fetele mo ke entseng jwale molato wa ka ke eng yes o kopana le Goliath mme ke kopa re mpe re ye pele ka baka la nako a butua hae o lekile ho ya makapelo bano ba tla o shainela ga ba tlo re Dafita shine Malakaletse jwalo ga ka ba nna jetsa batho yana o bitire ho lo kae o feta mang oh yes ntate Motaung Dafita lwana le Goliath ka tsegele temaneng ya 49
49. Jwale Dafita kenya letsoho pataneng a ntsha lejwe teng a le betsa ka letjeketjane mme a o tla mo Philista phatleng lejwe la dikella phatleng. mme a wela fatshe ka sefahlego. Hallelujah. Monna ya neng a tshwere sabole, Molakaletsi. monna ya neng a tshwere ntate Motaung gore a apere diaparo tsa ntwa, Molakaletsi. a hlaha moshanyana ya tshwere letjeketjana ya sena sabole. Hallelujah. Hallelujah. A utlwa hae yena o na a trainiwe, o na kwetlisitswe. Yes. Molakaletsi ntate Motaung bohloko ba hae ke bona ke ba hore o hana o ananela seo ba bang ba leng sona. Yeah. Dafita a kakalatsa Goliath ka letjeketjane. Kakalatsa. Temana ya 50. Dafita a hlola mo Philista jwalo ka letjeketjane le ka lejwe a bolaya mo Philista eno a mo timetsa ho se sa boleletsong la hae. Ile Dafita o titima ema mo Philista nka sa boleha hae. A tshimola selateng sa yona. A mmolaya mo kgaola hloka yona. Ntate Motaung o tsebe mohlang Dafita neng a fihla boa butua hae ba ne ba tswile le ha ne ba bua tjena. Hallelujah. Batho ba na le batho ba bang ba o rileng ra ba ingula re lakaletsa bobe ke bona ka jeno. Ho na le batho ba o rileng ra ba hlaisa hantle ka sheno lena re shalohetse ke bona. Maina Ho na le batho ba o rileng ntate Motaung ra phela sohle bakeng sa bona ka sheno re newa mokokotlo ke bona ba re lakaletsa bobe. Ntate Motaung mana Dafita o lwanetse Saule eo le morena. Yes. Re se re le kgaolong ya 12 ka baka la nako chapter 18. Ntate kakata. Verse 6 se bua mantswe yana. E re ya re mohlang ho boyanwang hae. A Dafita kgutla polaong ya Mophilista. Basadi ba tswa ka metse yohle ya Israel. Oh yes. O tla kgashanyetsa morena Saule ka meropa le diphala. Ba bina ba hobela. Yes. Ba thabile ntate Motaung ke kopa ke re utlwe temanela boselela ka baka la nako. Wonder. E re ya re mohlang ho boyanwang hae. A Dafita kgutla polaong e seng Saule. Ntate Motaung Bebele shakile mona. O re le ha ine se sesha sa Dafita empa neng mohlang o kgutlwang. Mo Dafita a ileng a bolaya Mophilista teng. Bebele re ke ha o kgashanyetsa Saule. Ntate Motaung o thatsuwe ho hobela. Ke mana bosupa re basadi bao ba letsa. Basadi bao ha ba letsa. Ba dumellana ba re Saule o bolaile dikete tsa hae. Dafita yena o bolaile 10 a dikete tsa hae. Verse 8 ke mo dintho di qalang teng. E re Saule a hlonama haholo ke hona. Mentswe leo la mo kgobohetsa re ba ne ile Dafita 10 a dikete. Mme nna ba ne ile dikete fela. Jole ha sa hloka letho. Ha se mmuso fe. Dafita ntate Motaung ka nako ena. O tsobola Goliath fela. Empa Saule ka ha go babatswa Dafita a sore yena ha ka babatswa. Le yena o ile a babatswa. Empa ha ba ke tsela yo ho babatswang Dafita ka yona. Ai rati. Molakaletsi jalo ha ba ke ha o babatswa. Molakaletsi jalo ba tla thoriso ye ho yena. Molakaletsi ba shama hofi ya opelo yena. O bile wa tsuba. Date re a leboha ka lenaneo la makgulong. A o thuse molakaletsi gore pelo ya hae e sukolohe. Mme mofemo ya wa ha a rate e mong le e mong jalo ka lentswe la hao le itse rata wa gene jalo ka o ithata. Thusa modimo wa ka yena ya ileng a o thusa bohloko ke molakaletsi gore a seke a ikgoba ka dintho tseo molakaletsi a di buileng gobane bophelo ke wena fela.
mme modimo wa ka ha re khutsa re o tshepa wa re sebeletsa ka lebitso la morena Jesu Kriste re ya leboha ntate amen. Moramaine o ntlhotse ka jeno le momamedi ya ngotseng kwano o re ntate Thuso jwale ntate Maine ha re balla o Samuele dipotso tse tsa Dafita nna ntate ke qala le o kopana le tsona e re ntate Moruti Maine e ne ibe teacher ya rona ya Bebele jwalo ke a leboha moruti ntate Motangwa re se modimo sebaka se mosebetsi